Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Merkredi swar. Nou konmans sa bilten avek gran tit. DRDM in dir ki 16 ka dezas in raporte avek zot yer swivan gro lapli e mazorite ti sorti Anse Royale. E Biro Meteorolozi in dir ki sa kondisyon letan pou kontinyen pandan sa bann prosen zour. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki demann lotorite pour fasilit travay bann distrik e donn zot resours neseser pour azir vitman. E anvoye spesyal Prezidan Ghaneen in delivre en mesaz sorti kot son prezidan avek Prezidan Danny Faure. Bangladesh, 16 dimoun in ganny sarze pour mert swivan lanmor en zenn fiy ki ti ganny brile. I ti'n raporte ki son direkter lekol ti'n tous li lo bann landrwa ki pa apropriye. Nou al lo bann detay aprezan. Divizyon Risk e Dezas, DRDM, in dir ki swivan gro lapli yer, zot in ganny 16 ka dezas ki'n raporte avek zot, mazorite sorti Anse Royale, nef ka antou. Anse Boileau, Au Cap, Bel Ombre, Pointe La Rue, i osi distrik kot zot in ganny rapor. DRDM in dir ki ozordi travay in kontinyen pour evalye sitiasyon e osi vwar ki mannyer zot kapab ofer plis sipor bann dimoun ki'n ganny afekte. Sitiasyon Anse Royale kot Lekol Letid Avanse SALS, Lenstiti Lar ek Design SIAD e son zalantour bomaten. Delo ti'n monte partou swivan gro lapli yer. Swivan sa sitiasyon, Minister Ledikasyon ti pran desizyon pour ferm Lekol Letid Avanse pour ozordi. Msye Roger Alphonse, ki responsab Youth Hostel zis akote, i dir ki premye fwa ki sa landrwa la ater Anse Royale i inonde koumsa. Nou ti vwar pour dir i en bann sitiasyon vreman unusual akoz dan tan ki nou la pe operate, zanmen nou ganny sitiasyon parey dan lanvironnman kot hostel osi tou. E sa ki'n arive se ki in annan blokaz depi dan pon anler kot Bamboo Estate, epi osi anba isi dan kot i sipoze annan sa de blokaz, i ti bloke. Annefe, parey Msye Alphonse i dir, zabitan Bamboo Estate pa tro lwen in osi soufer avek sa gro lapli yer. Serten zabitan i dir ki delo ti'n ranpli e zot ti bezwen kas en bout miray ki anferm sa housing estate pour kapab les delo desann byen. Larivyer ti'n osi inonde akoz serten parti ti'n bouse. Msye Alphonse i dir, ankor enn fwa, sa sitiasyon i montre lenportans pran plis prekosyon pour minimiz problenm. Akoz toulezour lanvironnman nou pe koze, nou pe dir nou bezwen pa zet keksoz dan larivyer, pa fer bann keksoz konmsi ki pou kapab koz bann blokaz dan lanvironnman. Me nou antete, nou kontinyen fer, then this is the result of sa ki nou rekolte. E sa i kout nou en kantite. Lekol Anse Boileau osi pa'n ganny eparnye par gro lapli yer. DRDM i dir zot ti bezwen entervenir pour kapab fer bann etidyan pase pour kapab al se zot. Annefe, DRDM i dir ki rezyon Sid ek Was Mahé i parmi bann landrwa kot zot in ganny plis rapor. Menm sa, zot zofisye, Msye Trevor Louise, i dir keksoz pa'n tro grav. En pe ros ki'n blok semen, nou annan en pe bann lateras grennen, e i annan en pe bann lakaz ki'n ganny andomaze, me selman i pa ti bann keksoz ki ti sever. Savedir nou napa bann dimoun ki'n vreman ganny afekte kot bann household. Msye Louise in osi donn son reaksyon vizavi kritik ki dimoun i fer kont zot. Nou sey nou mye, ok, nou en pti lorganizasyon, nou napa bokou staff, e nou annan bann staff ki vreman committed, bann staff ki nou vin apre ler nou vin travay, byensir, dan natir nou louvraz, e nou fer nou mye pour nou kapab delivre, asire ki nou pe donn sa servis ki piblik i ekspekte sorti kot nou. E parey nou'n dir, mazorite letan, nou rely bokou lo nou bann lezot stakeholders, ki vedir ki petet parfwa nou bezwen get realite osi, si i annan en dezas, nou bezwen get priyorite, lekel bann dimoun ki pe ganny afekte pour nou fer sir ki zot pe ganny sa sipor, ki zot kapab konfor, ki zot an sekirite. E byensir, nou bezwen asire osi ki pei li menm i an sekirite. So, lo nou i annan en gro latas e nou travay avek resours ki nou annan, avek kapasite ki nou annan. In fer rapel ki rol DRDM se pour kordinen, fer evalyasyon e osi rekomandasyon. DRDM pa pou ale pour al netway drenaz, li pa louvraz DRDM, me atraver bann stakeholders ki nou travay avek. Se zot, par egzanp, SLTA, ouswa CAMS, ouswa petet LWMA, ki responsab sa bann louvraz koumsa. So, nou kot DRDM, nou kordinen e nou assess sitiasyon pour fer sir ki dan lefitir pa poz okenn lezot danze. E mazorite letan nou fer nou referral avek sa bann lorganizasyon, e nou fer serten follow-up pour fer sir ki sa bann louvraz i ganny fer. Me osi, pli gro responsabilite i anver piblik, ok? Zot bezwen konnen petet ki zot rol konman bann manm piblik, ki mannyer zot kapab ensure ki zot osi zot dan sekirite, akoz DRDM i zis la pour ofer serten led, me zot bezwen asire ki zot osi zot pe pran serten prekosyon pour asire ki zot lakour, ouswa zot menm zot an sekirite. E enn bann landrwa ki ti ganny afekte ti kot lekol letid avanse, SALS, ki ti fermen ozordi, e Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen in dir ki sa lekol pou reouver demen. E swivan gro lapli yer, Biro Meteorolozi in dir ki sa kondisyon letan pou kontinyen pandan sa bann prosen zour. Annefe, sa kalite letan in deza arive oparavan e i akoz tanperatir lanmer in reste so. Mwan Me in vwar en rekord dan lakantite lapli ki'n tonbe. En mwan ki dabitid tonm dan letan vann swet, i sipoze sek. Pandan sa bann mwan, ordinerman nou sipoze pe antre dan nou vann swet, kot nou ekspekte lapli konmans diminyen. Me pandan mwan, konmansman mwan Avril koumsa, nou vwar ki nou tanperatir lanmer pa pe desann. In reste plizoumwen dan 28, ziska monte ziska 30 degre. E wi, sa i montre nou tanperatir global lanmer koman i ete, nou vwar ki anmezir kot i montre ou pli rouz, se la kot lanmer i so. E zis par la tou Mahé ek dan nor, e se sa kot ou war nyaz i devlope, devlop zis dan sa rezyon kot nou vwar lanmer i so. E ordinerman, letan i annan, lanmer i reste so, i annan en bon enteraksyon ant lanmer avek latmosfer, ki fer ki sa bann nyaz i tant pou devlop, kontinyen devlope dan sa rezyon. E nou portre satelit menm i montre nou pou dir sa bann nyaz, olye mont pli anler dan nor, i pe reste la menm la dan nou rezyon. E parler, wi, en pti pe difisil pou predir son lentansite. Wi, ou kapab dir lapli pou tonbe, me selman son lentansite i vin for asosye avek sa bann nyaz ki devlope lokalman dan nou rezyon. An mwayenn, mwan Me i rekord 145 milimet lapli. Me sa enn fwa, Biro Meteorolozi in rekord trwa fwa plis lakantite lapli. Sa ti tre aparan yer, kot rezyon sid ek les Mahé ti ganny en kantite lapli. Zis dan distrik Anse Royale ti annan 173 milimet lapli. Plizyer landrwa ti inonde dan sa bann rezyon, tel ki kot lekol letid avanse. En sistenm nyaz ki'n devlop tre vit. E sa ti son pik letan i ti lo nou yer apremidi, dan sa 1 er edmi par la, kot i ti vin pli for. E nou kapab menm vwar kot i pli konsantre la en pti pe dan rezyon sid, kot in vin pli for. Ok, sa Mahé, nou vwar li pli konsantre isi. E par lo yer, vi ki nou ti ganny lenformasyon pou dir dan sid in fini inonde, alors nou ti lans en orange alert, e nou ti menm predir ki sa dezyenm bout ki nou vwar isi anler, par la, apre 6 er, i pou konmans penetre. Wi, lapli in tonbe ziska apepre dan 5 er edmi, in klersi en pe. Byen apre, konmans dan 6 er en kar, nou ganny sa dezyenm porsyon ki'n mont lo Mahé ankor, ki'n donn nou sa pti lapli, menm pa entans parey i ti ete. Biro Meteorolozi in osi met lanfaz ki sa bann sanzman dan klima pa pe ariv zis Sesel, annefe pe arive dan plizyer pei partou dan lemonn. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv en mosyon ki zot ti konmanse depi yer. Sa i en mosyon propoze par manm US pour Grand Anse Mahé, Waven William, ki demann lotorite pour fasilit travay bann distrik e donn zot sa resours neseser pour azir vitman e efektivman dan bann ka dezas. Sa mosyon, Waven William i demann gouvernman pour revwar lafason ki distribye resours pour kapab fer fas avek bann konsekans sanzman klima. Msye William ti fer remarke ki sa redwir risk danze e minimiz lenpak bann dega ki arive an rezilta sanzman klima, inondasyon koze par gro lapli par egzanp. E in partikilyerman koz lo pouvwar par lotorite distrik pour pran bann desizyon ki efektiv. Lo kote distrik, nou vwar nou vreman limite, limite avek resours. Mon'n fer en pti pe evalyasyon lo kwa ki nou annan, Msye Speaker, dan distrik. E mon ava dir ou ki pa tro bokou. Nou annan de, par egzanp, gran kouto, piyos, las. Me ozordi, Msye Speaker, letan en pye dibwa i tonbe, i neseser ki enn, ou annan enn ou de chainsaw. Sa i pou deklans bann aksyon vit kot semen i ganny eklersi, ouswa si i annan dimoun ki'n pri anba pye dibwa, ouswa i annan serten bann lekipman ouswa propriyete dimoun, kot ti kapab ganny sove, me letan ou espere, enn, i kapab kout lavi, e i kapab kout sa sitwayen ser, lefe ki enn, in prive pour li kapab ganny son propriyete, e dezyenmman, sa dimoun, letan i ganny aksidan, i bezwen fer fas avek diferan kalite difikilte. Mr Speaker, mon anvi osi avans devan ki Gouvernman i dir avek distrik, pran ownership. E i dir nou ki nou bezwen empower nou lekor. Mr Speaker, me san resours, san bann bon kordinasyon antre bann lazans, ki Lotorite Distrik i kapab ganny kontak avek vit pour rezourd problenm, i fer sitiasyon agrave. MNA pour Anse Royale, ki'n deza en administrater distrik, ti dir ki en pe letan pase, keksoz ti pe mars tre byen dan sa domenn dan bann distrik. Zot ti byen organize, zot ti annan zouti ki neseser, tou sa ki zot ti bezwen anfet dan letan dezas. E i ti demande kote ki keksoz in al mal. Local government mannyer ti'n aranze la, ti annan en fason kot i ti'n dir ou fer sir ou annan ou en lalis dimoun, ou annan trwa kontrakter dan distrik, ladan fodre i annan enn ki konn koup pye dibwa, enn ki annan excavator, ki kapab al tir later, ki swa i degrenn dan semen, swa pou al debous en lanbousir, konmsi ti fer ou met tou sa la pare. E sa letan, bann brigad, sak ladministrasyon distrik, nou ti fully, fully equipped. Boots, pa konnen ki ti pou fer avek. Piyos, pik, you name it, even stretcher. Ti annan, kot si an ka en dimoun ti'n ganny dimal, ou ti kapab ale, tir li, anmas li, menm si kekfwa vre ou bann brigad, sa bann letan i annan ti en pti pe fay fay, me sa bann dimoun ti ankouraze, sa bann dimoun ti travay. E akoz ozordi, 2019, nou'n arive, ler en dezas i arive, or petet i pe dir ou konmela pa dir dezas. Konmsi en move tan in frape, en problenm in arive dan distrik, kot ou war ou bezwen trenn A ziska Z, e ou war problenm i tarde pour rezourd. Pour MNA Anse Etoile, Ahmed Afif, redistribisyon resours i byen wi, me pli gro problenm konmela, e pli enportan pour li, se sa gro problenm administratif dan pei ki dapre li i pa efektiv. I kler pour dir sa ki arive dan dezas, napa prevansyon ki'n ganny fer, e apre nou tou nou pe konplent. E annefe sa Mosyon i pe dir annou rod fason pour redistribye resours pour evit sa bann problenm ki nou pe vwar devan nou. Me mwan, Mr Speaker, mon ti ava al en pe pli lwen. Mon ti ava dir pour dir resours i la li. E pa zis redistribisyon resours ki pou fer diferans ladan. E mon krwar dan en Mosyon ki'n deza pase avan, mon rapel, ti annan en fraz nou ti repet de trwa fwa. Administrasyon pa efektiv, striktir Leta pe deteryore. I mank nou vreman en pe leadership dan sa pei, kot nou adres bann problenm menm avan ki problenm i leve. Se sa ki manke dan sa pei. Sa Mosyon Waven William ti ganny aprouve par 27 manm Lasanble Nasyonal, personn pa ti vot kont. Triyaz salte i reste priyorite pour gouvernman e pei, e sa prosesis i form parti nouvo polisi zesyon salte pour 2018 a 2023. Se Minis responsab pour Lanvironnman, Wallace Cosgrow, ki ti dir sa dan Lasanble yer, kan i ti pe reponn en kestyon manm Lasanble pour distrik Port Glaud, Egbert Aglae. Minis Cosgrow i dir ki son minister pe travay ek konsiltan Linyon Eropeen pour drafte en plan stratezik pour bann lannen ki pe vini. Letan i ti pe reponn sa kestyon MNA Port Glaud, Msye Egbert Aglae, lo size kan ki pou annan en lapros pli efikas konsernan triyaz salte dan pei, Minis Cosgrow ti fer rapel ki aktyelman i deza annan kat kategori salte kot dimoun pe fer triyaz. Sa i bann boutey plastik oubyen bann PET, kann aliminyonm, vye metal ki dimoun i kapab anmenn kot landfill Providence, e apre annan salte lakour ki fasil pour pouri oubyen green waste ki zot ankouraz tou dimoun pour fer compost. I ti dir ki plan pour resikle bann boutey an ver pou osi materyalize byento. Ver lafen sa lannen, manm piblik pou kapab osi separ bann boutey lalkol an ver e rann zot kot bann redeem center parey boutey plastik, PET e kann aliminyonm. an relasyon ek sa trwa progranm pour redeem boutey PET, kann, aliminyonm e osi boutey lalkol an ver, Minister sa lannen i annan plan pour konmans met bann bin spesyal dan bann landrwa stratezik dan lavil, me osi dan serten distrik avek lide pour fer li pli aksesib e pli fasil pour dimoun triy e depoz sa kat salte. Minis ti osi eksplike akoz ki sa proze kot dimoun i kapab konmans retourn avek bann boutey an ver pe ganny retar. Idealman, nou ti anvi enplimant li le 1 Zilyet, konmsi milye lannen, le 1 Zilyet. Me i tre probab ki nou pou pous li en pti pe ankor, petet dan 2, 3 mwan, akoz i tou depan lo kantite reveni ki nou anmase avek sa levy ki enplimante lo sa bann boutey. E sa i antre dan sa ki nou apel Waste Management Trust Fund. E sa Waste Management Trust Fund, se sa ki pou pey bann dimoun ler zot vin redeem. I mars parey kann, i mars parey boutey PET. So, nou pe evalye sitiasyon, kantite larzan nou'n anmase, e once ki nou konfortab, ki pou dir nou kapab al avek sa progranm san okenn lenteripsyon an term dimoun pe vin redeem, i pa ganny son pti larzan. Konbyen larzan ki zot in ranmase ziska prezan? Mon pa asire si 100%, me selman mon krwar i 5 milyon roupi. Mon krwar figir ki nou'n anmase avek Customs. Lo kote bann progranm ki pe ganny met an mars dan bann lekol, landrwa travay, lakominote ek lakour, Minis Cosgrow ti sit plizyer progranm sansibilizasyon ki'n anmennen sa bann diferan nivo, menm sa i dir ki sak dimoun i bezwen fer son bout pour keksoz kapab reisi. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal pe al fer en sesyon ki ouver avek piblik pour egzamin en rapor ki Oditer Zeneral in fer an Avril sa lannen konsernan later e batiman ki Parti Lepep in pas bay oubyen in vann avek STC. Sa sesyon pe fer demen apartir 10 er bomaten dan Lasanm Komite nimero 3 kot batiman Lasanble Nasyonal. Parmi bann dimoun ki pou vin devan sa komite pour vin reponn kestyon i Chairman e Sef Egzekitif STC, Minis e Sekreter Prensipal pour Lakaz, Lenfrastriktir, Later e Transpor, e osi Komisyoner par enterim Seychelles Revenue Commission, SRC. Anvoye spesyal Prezidan Ghanéen in delivre en mesaz spesyal sorti kot son Prezidan avek Prezidan Danny Faure. Minis pour Komers ek Lendistri Ghanéen, Alan Kyerematen, ti fer sa yer kot State House, kot in demann Prezidan Faure lo lapar Prezidan Nana Akufo-Addo pour Sesel donn sipor Ghana dan son demars pour ki Sekretarya Marse Komen Afriken i baze Ghana. Sa i vin apre ki Linyon Afriken ti'n demann bann pei pour volonter pour abrit sa sekretarya. Ghana i parmi set pei ki'n aksepte sa lof. Minis Kyerematen in dir ki kreasyon en marse komen Afriken i pli gran proze ki Lafrik pe travay lo la. One of the reasons why our leaders have been fighting for many years to have this single market is because if you look at interregional trade amongst the regions of the world, intra-regional trade in Africa is the lowest. Europe is about 63%, Asia is also about 53%, and the United States does with North America also is very significant. And we believe that looking at the experience of most of these regions, the major contributory factor for their development has been the fact that they trade amongst themselves. And we believe that coming together as a single market would generate almost $35 billion of trade amongst us. And then hopefully, then it will also become a stimulus for investment, because everybody is trying to get into the African market. And if we have a single market, then it is possible for an investor who locates a factory in Seychelles, in Ghana, anywhere in Africa, to be able to reach the whole continent duty-free, quota-free. So you can imagine the impact of this single market on the economies of Africa. And it's not just for big companies. It means that we can pull along micro, small and medium enterprises who can now integrate themselves into the supply chain and value chain for commodities. Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in donn son langazman pour kontinyen travay pros avek Sesel, sirtou dan devlopman domenn maritim. Se nouvo reprezantan rezidansyel UNDP, Amanda Serumaga, ki ti dir sa avek medya apre ki i ti'n prezant son bann dokiman akreditasyon avek Vis Prezidan Vincent Meriton bomaten. Vis Prezidan Meriton ti aksepte sa bann dokiman dan son kapasite konman Minis pour Zafer Etranzer. Madanm Serumaga pou baze Moris. In dir ki Sesel, konman en pti leta zil ki depan bokou lo son lanmer, i enportan ki bann polisi ki an plas i efektiv dan konservasyon lanmer. We are going to be working together on issues to do with marine and ocean ecosystems, development of the markets in terms of supply chain, perhaps with the tuna fishing, for example, but more importantly, conservation issues, the issues of small island states with a growing economy, with growing consumption. There's a matter of waste management. There's a matter of ensuring that at the same time as you grow, you also protect the environment. And my responsibility is solely for the United Nations Development Programme for Mauritius and Seychelles. Labank MCB i ankor enn fwa enn bann sponsor prensipal lekip Sesel kot sa prosen Zwe de Zil ki pou fer Moris an Zilyet. Ozordi, sa labank e Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, in siny en lagreman. Sete Sef Egzekitif sa labank, Bernard Jackson, e Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, ki'n siny sa lagreman. MCB pe finans serten liniform ofisyel ki delegasyon Sesel pou servi kot 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris. Bann lekipman ki labank MCB pou donn lekip Sesel pe kout 1.7 milyon roupi e toulede kote i krwar ki sa partenarya i dan lavantaz bann atlet Seselwa dan sa prosen Zwe. Responsab NSC, Jean Larue, in rekonnet sa lagreman ki son partner responsab MCB in fer. Today we're very happy to formally sign this agreement with NSC and again make this commitment as MCB to the Indian Ocean Games and to Seychelles team, the national team, which will be the pride of Seychelles over the coming weeks of competition in Mauritius. Thank you, Monsieur Larue, for being. MCB has been a very good partner with us all along, and we are happy today to see this partnership flourish in terms of equipment for the athletes and the team of Seychelles. I look forward to continue our working relationship. It's good if we can also have other sponsors come forward, but MCB has been at the forefront, and we are really indeed very happy, and I thank you again. Future Care i en nouvo klinik prive ki'n ouver son laport isi, e sa i donn dimoun plis swa kan i ariv pour al vizit dokter. Sa klinik i ofer 3500 kalite tes disan ki a ede idantifye diferan maladi ki pasyan i gannyen. I premye klinik kot lenformasyon i ganny stoke dan en fason nimerik, e sa fason i permet pasyan gard zot rekord medikal avek zot. Dan ansyen batiman Dokter Albert, i aprezan annan en nouvo servis lasante. Sa i Future Care. Louvertir ofisyel ti fer yer par Minis pour Lasante Jean-Paul Adam. Sa fasilite i annan trwa lasal konsiltasyon ki konpri trwa dokter e osi en laboratwar ek en farmasi. Apre ki Monsenyer Denis Vieux ti'n beni landrwa, bann envite ti kapab vizit sa fasilite. Sa klinik i ofer anviron 3500 kalite tes disan. Ladan, 50 poursan i kapab ganny fer isi e larestan Sri Lanka kot lopital Hemas. Direkter lopital Hemas, Dokter Rohan Sugathadasa, i dir ki sa i a ede avek diagnostik. Now the people are just checking when I am getting the diseases and I don't know which date I am getting those diseases. For that purposes, we have developed the predictive markers. We call the predictive markers is before getting some diseases, we can check on by getting your blood and tell that these are the susceptible the diseases you are getting in next few 10 years, 20 years like. Klinik Future Care i premye dan Sesel pour fer en servis rapor medikal elektronik. Sa i atraver en progranm ki dimoun i kapab download lo zot telefonn apre ki zot in anrezistre avek sa klinik. Direkter Future Care, Jude Samarawiwa, i dir ki sa i a permet pasyan gard zot rekord medikal avek zot. All what you do here will be registered in digitally. So from the smallest thing of wound dressing to a high-end laboratory test to a consultation, everything will be recorded digitally. And we are willing to provide, that's our main mission. Lo son kote, Minis pour Lasante Jean-Paul Adam i dir ki en tel servis i konplemant sistenm ki gouvernman i oule met an plas dan servis lasante piblik. Sa i rekord medikal dan form elektronik. Anefe, tender fek konkli pour nou sistenm, Health Information System. E letan sa tender ti'n fini, ti annan en appeal ki'n terminen la. Alor nou pe kapab konmanse avek nou proze pour nou anmenn bann rekord elektronik e osi pour, par egzanp, bann rekord, bann konsiltasyon. Savedir menm si en dimoun i al klinik Anse Boileau, sant lasante Anse Boileau, i kapab ganny son rezilta deswit, i kapab ganny transmet par internet avek lopital santral. Dan plas sa bann rekord, sa bann rezilta, bezwen ganny transmet an versyon papye. E sa pou fer bokou fasilite avek nou sistenm, pou osi redwir risk perdi rekord. Bann etidyan lekol primer in aprann plis lo bann diferan form labi, sirtou lo vyolans ant fanm ek zonm. Se Minister pour Zafer Lafanmir ki'n organiz en latelye lo sa size dan zefor pour edik bann zanfan lo zot rol pour redwir lakantite ka vyolans dan pei. Fodre zot dir for sa non, en? Non, oke? Mannyer nou dir non? Non. Dir non a labi i mesaz prensipal ki ti pe ganny pase avek sa group zanfan primer. Bann diferan form labi, bann siny ki montre en dimoun pe ganny abize, e diferans ant lanmour ek labi i bann nouvo konesans ki sa bann etidyan in gannyen atraver sa latelye. Sa latelye ti pe deroul anba tenm Orange Our Schools, Building Resilient Minds and Say No to All Form of Violence. Sa i form parti kanpanny Orange Day ki Minister Zafer Lafanmir i fer le 25 tou le mwan pour sansibiliz lamas lo labi, sirtou vyolans domestik kont fanm ek fiy. Zot menm zot, zot kapab vin sa dimoun endepandan pour fer bann bon swa dan lavi. E enn bann bon swa ki nou, nou anvi zot fer, se nou anvi ki zot dir non avek vyolans a en laz tre zenn. Zot pa bezwen esper ler zot vin bann adilt pour demontre vyolans. Zot kapab war vyolans e dir a en laz byen zenn pour dir zot pa anvi vin vyolan. Dapre resers, si en dimoun i fouy lo telefonn son partner san permisyon, oubyen fors son partner pour fer nenport ki aksyon e anpes li vwar son fanmir ou zanmi, sa i bann siny ki sa dimoun pe ganny abize. Valer i konmans avek sakenn de nou. Apre, en valer i pa debout tousel. Dan lanmour, i annan respe, i annan konpasyon, so napa en valer ki debout tousel. Lenportans pour enkilke bann bon valer dan bann zenn ti osi ganny diskite dan sa rankont. Valer i en keksoz ki sak imen i annan. Ou bezwen annan sa bann valer pour ou kapab viv en bon lavi, pour ou viv en lavi ki sen, pour ou anmenn en bon lavi, ou bezwen annan sa bann valer dan ou. Ou bezwen konmans avek ou. E si ou napa sa bann valer, ou pa pe kapab anmenn en lavi ki an bonn sante. Vyolans fizik, labi seksyel, vyolans emosyonnel e vyolans kont dimoun dezabilite ou dimoun aze i parmi bann form labi ki annan isi Sesel. Me i osi annan vyolans finansyel ek cyberbullying ki pe ogmante. Se pour sa rezon ki Minister Zafer Lafanmir in vwar li neseser pour organiz en tel latelye. Pour bann zanfan, sa ti en bon linisyativ. Violence i kapab vin dan diferan fason. Parey, ti annan en portre ti pe montre violence, ti pe en koudpwen ti pe sorti dan son labous, be selman sa koudpwen ti sa parol. Mwan, mon demann bann pti zanfan ki pe bully, pe montre pour fer sir fok nou kanmarad arete fer tou sa bann zafer mal. Mon'n aprann diferan form vyolans e ki ou pou fer si konmsi ou santi en dimoun pe, konmsi pe experience vyolans, e ki ou pou dir, Vey byen bann dimoun ki zot zanmi avek. Si zot war sa dimoun pe dir zot koumsa vin fer move keksoz, dir non. Si zot war lager, pa per pour al tire, selman si ou pa le tire, al li sa al raporte ek dimoun. Swe se ki bann zenn i a vin pli rezilyan e dir non kot i konsern labi. E avek sa, nou ariv ver lafen sa bilten. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. DRDM in dir ki 16 ka dezas in raporte avek zot yer, swivan gro lapli, e mazorite ti sorti Anse Royale. E Biro Meteorolozi in dir ki sa kondisyon letan pou kontinyen pandan sa bann prosen zour. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki demann lotorite pou fasilit travay bann distrik e donn zot resours neseser pou azir vitman e efektivman dan ka dezas. En anvoye spesyal Prezidan Ganeyen in rankontre Prezidan Danny Faure. E Bangladesh, 16 dimoun in ganny sarze pour mert swivan lanmor en zenn fiy ki ti ganny brile, ti'n raporte ki direkter son lekol ti'n tous li lo bann landrwa ki pa apropriye. Vwala, nou ariv alafen sa bilten pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar.